llamaba, fíjate. Me llamo Daniel. ¿Y desde cuándo follas con Víctor? Daniel. ¿Quieres la fecha exacta con hora y clima? Escúcheme bien, aquí una de las dos sobra y no soy yo. ¿Por qué estás tan segura, mana, eh? A ver, yo creo que esto te puede funcionar. Es el segundo de hoy, pero este viene más fuerte. Pues no tendríamos que estar ¡Ay, ay, ay! ¡Cállate, cállate! ¡Cállate, dije! Aunque corras no llegarías, mana. ¡Tranquila! ¡Puta madre! ¿Ahora dónde